Good afternoon, country people dem. We glad plenty for meet up wuna for inside Equinoxe Tori House, Pidgin News Debate. Last one for inside moon for August. We don start. And just for sabi say for inside this week, this Saturday own, we go try for look some of the trong tori dem wey pass inside the week. And sabi say this week wey just comot for pass, we get for that side so for New Bell, pa wey knack yi pikin sotey the pikin e die for seka cut wey the pikin be get am for yi skin dem, e dey hide am. Na so too we go talk concerning this pikin wey dem call am say Cabral Francis Chinda, wey e for seka say e fail BEPC exam wey na O level for we francophone brother dem. E sef sef e take medicine, e drink am, 16-year-old pikin. Na so too we go take wuna, we talk this palava wey happen for inside Bojongo this week, wey more than 500 people dem, as we dey talk just now, plenty of dem total confusion for seka say dem no sabi place wey dem fit go shidon after wey dem come chakara dem house for that side so for Bojongo. Chapter for Northwest and Southwest, we go talk. Last last, Kumba Market, e don start work again after wey city mayor e be lock am for 1 week, 2 days, for seka say business people dem deny for open for Monday days dem. Inside Tori House for this afternoon, country people dem, na new face wey wuna dey meet up am for the first time. I go start with Oga Asaba Gabriel, wey dey come for here for the first time. I dey throway salute, Pa Asaba. Thank you, Mr. Ambassador. Thank you, Mr. Ambassador, for the invitation wey dem give me today. I be very impressed, and thank you for all other emission dem wey wuna used to do am for here. All right, Oga Asaba Gabriel, e be one of the new person wey we get for here. And we get Prophet Chris Vuishi, wey sef sef e be na one of the people dem wey dem be touch am for that house dem wey dem chakara for inside Bojongo. Prophet, I dey salute you this afternoon. Thank you, Ambassador. I want throway salute for all country people wey dem dey follow we now. So, even for my brother wey e dey corner me here, I be happy for see yi and I be happy for be here. So that we throway story and then we comment on the various things dem wey e pass in the course of the week. All right, so na we two stranger dem that wey we give dem invite for inside Pidgin News Debate. Last for the moon for August, country people dem, and just for sabi, we go enter direct for the tori dem wey we get am for wuna this afternoon. We go start for place wey dem call am say New Bell. Inside New Bell, we go just dey finish am, particular for Thursday. As we sabi, na for day wey e dey so people dem sef sef for New Bell dem be surprise after wey some girl pikin wey e dey that kind of 14 years, e die for seka cut dem wey e get am for yi skin. As wey tori enter for we ear, this girl wey dem call am say Nadege, e dey so e be comot and e come back for house late for evening time. Yi papa vex. We hear say e take na cutlass, e whip am. After wey e finish beat the girl, the girl be get cut dem for yi skin. E no ever talk. Na last last, country people dem, wey this girl, as wuna dey see am, e go talk. But before e wan talk with that cut dem, e be don already late and e don make am sef sef wey e too, e be don already die. Sabi sef say as wey gendarme dem carry the die body for go, na so too, country people dem, inside for place for New Bell, gendarme dem too, dem catch the pa, dem go put am for back counter. But the big question wey people dem dey ask, only for seka say girl e comot, na for seka why that dem beat am with cutlass, give cut, then e die. On top that one, e own papa sef sef, and the papa e gree say na e do am. Oga Gabriel, this thing wey happen for New Bell, people dem don dey ask plenty question and dem dey talk say if na you, if na your own pikin, your pikin go comot for seka say e come back late for night, you beat yi like say e don thief or e don do na different thing. This thing wey happen for New Bell, wetin you get for talk? Ambassador, the thing pass me. I no know, e look like say na conditions. You no fit imagine say your pikin comot for outside, e come back. Instead for caution pikin for normal way, you take cutlass, you chapia pikin like say na some bush, na some meat wey you dey kill am. I think say this kind papa, e suppose for go prison. Dem suppose to take yi for prison, lock yi proper, because when you see all thing wey dey happen for Cameroon now, this kind of anarchy, this kind of situation wey people dey just take law for their hand, make sure say dem do all thing kill people, e no correct. And I wan press for government, for people for government wey dem don take dem security, say make that pa remain for that place, because wuna society don go enter say we dey want pikin, man no fit understand, because na thing wey e pass all man. Thing wey pass all man, maybe Prophet Chris Vuishi, e go look am with yi own other eye. This thing wey happen, if dem left that pa for ngata, e go change something? Ambassador, when you look this situation so, that pa, for me, e no be very normal. Because a normal man no fit carry that kind act. We don reach level wey we get for dey talk now for pikin dem, for talk make dem hear, because talk e get power. So if your pikin don go out, come back, you suppose for shidon, you put yi for down, you advise, you tell yi say this outside life e no fine. But if you see man wey go take cutlass beat yi pikin with am, you know say that pa no be normal. That pa need say make dem look yi situation even in the spiritual aspect. Sometimes e be possessed. You know say for carry that kind act na devil. Mean say devil don take hold of your heart before you wan see somebody for carry that kind act for beat pikin with cutlass. So I think say prison na one of the ways dem, you know, people dem when dem enter prison, when dem dey for some physical uncomfortable condition, na that time wey dem fit hear gospel very well. You don see some people dem, when you dey preach to dem, dem no wan even get time for you. But when dem dey for some difficult situation so, you see dem, dem dey hear gospel and e dey transform their life. That pa need transformation. So for you, the prison na the best place wey e fit change yi life? No be the best place wey e fit change yi life. But you know, the best way wey that pa fit be transformed na through the word of God. That kind pa so need for come, make dem teach yi Bible, make dem pray for yi, make e be delivered from that evil spirit wey dey worry yi, because no be a normal act, something be wrong somewhere, and we fit look am spiritually, we see say that pa be possessed. And Oga Saba, you check say ngata na the best place? I think say on top the ngata, just like pastor don talk, that pa dem need to follow yi spiritually. Because the spiritual life, e depend too for background. All these things dem dey happen so, background wey people dem grow up, e be matter so much. Sometimes if you comot for that place, reach for ngata, even for ngata, dem take the spiritual way. But make e be for ngata, because if you leave yi, you no be sure say e no fit do the same act for another pikin. So e fine make dem put yi for place wey e be confined, so that if dem wan take care for yi spiritually, for deliver yi for any evil spirit dem wey dey for yi skin, make e dey under control. Wey na only security people dem fit take that control, that kind of control. And Ambassador, when you look that house wey dem dey show am so, you fit see say that pa dey so, poverty too na a problem. And you know say poverty fit make a man develop even mental problem. If you dey for your house, you no get money, all kind thing dey worry you. Small pikin do something wey e no warrant say make you knack, you just take. You sure say the pa too no be dey fear say pikin too, since na girl pikin, e fit go outside dey come with belle? No nothing, person no go account for the belle too. Maybe na why that pa be dey take too. But even if pa be dey vex say maybe say pikin fit comot bring belle, no be so e suppose for do. E suppose for instead educate that pikin, so that make that pikin know say, make know thing wey e fit happen as e dey go out so. Because the best way for put pikin for the right track na through education. You talk for the pikin, you make the pikin even your friend, you dey caution yi, e go quickly learn and e go be transformed. Yeah, and I think say the best way no be na for use cutlass. We get cane, we get talk, counseling, dem shidon down talk with pikin. I think say if that pa don go to the level wey e don take cutlass, e mean say e be get a mission and e succeed for yi mission. So for now, yi punishment go be na for the act wey e don commit am. Because if we dey even talk say that pikin, that pa, dem talk say that pikin be go outside, pa dey fear say e go bring in belle. The day wey the belle go enter, that pa no go know. And the time wey that pikin go come with belle for house, maybe that pa no go even be the man wey go be responsible for that belle. So if e go get belle with some man wey get money, e come solve the pa yi problem. So plenty plenty things dem dey around. So that pa, that thing wey dey for yi, na the spirit wey dey for yi, and na the kind background wey that pa and the environment wey dem live for there dey influence dem for take that kind of act. You know say New Bell, for corner prison, most criminal dem dey for that place. If you find out about that pa yi history, e go show say e no start na now. E go surely, e go get something for back wey maybe e be don go prison or e be don commit some act, sometime dem minimize am. For now, e find say when e dey so e dey hot, Dem catch the pa, dem go trace the history, dem see wetin wey be wrong, and dem see the kind thing dem wey side wey e comot for dey. Okay, another story wey pass for we ear for Tori House this week, we just dey finish am. Na this 16-year-old boy wey we go show wuna for photo, dem dey call yi na Cabral Francis Chinda. Cabral Francis Chinda, 16 years old. This pikin, as wey tori enter for we ear, e fail O level for the francophone people dem wey dem dey call am, francophone brothers dem, wey dem dey call am say BEPC. This pikin, after wey e hear say e don fail, instead for yi for shidon check sense as wey e fit pass am the new academic year, e instead drink na medicine. Then inside the medicine wey e drink am, we hear say dem carry yi go for three different hospital dem for inside Douala. All the hospital dem dey fear for carry lookot yi for seka palava say dem put for before corona. But we no dey look that chapter for the hospital first, Prophet. Now, this 16-year-old pikin, e fail exam. Then first thing wey e come for yi head na say make e drink medicine. Now, na wetin don influence yi, push yi? Na the parents dem, the way dem lookot yi, or na the society? You know say, Ambassador, when you look this one deeply, you go see say e fit be as a result of wetin wey pa dem don talk around yi. Because you know say parents dem get power for make am make pikin even be comfortable after e don fail. Because we don make am like say failure na taboo. When you no pass exam, no be say you no go succeed for this life. If you fail one time, you fit try again. But when you look am very well, maybe you know say the pa dem fit dey tell the pikin say, if you fail the exam, oh, me sef I go die. You know, all we dey depend na for you, say make you become somebody. If you fail, I no know how I go take am. When you talk that kind thing for pikin, you dey make the pikin dey feel like if e fail, e mean say na the end of yi life. But you get for make am make pikin understand say if e pass exam, na a very good thing. But if pikin fail, wey happen say e don fail, no be the end of yi life. Make try and try again. Before you wan reach for some place, sometimes you dey take many, many step dem, and sometimes you dey even fall for ground. Bible talk say righteous man dey fall seven times, and seven times again e dey woke up. So e depend on wetin wey the parents dem, because most important, we dey ever blame society, but I believe say parents dem get a good role for make am make their pikin dem be comfortable even for failure. All right, Pa Gabriel, this pikin, I sabi say you be papa for plenty pikin dem too for house. Which kind of talk you dey so talk for pikin dem before dem write exam? You check say na the talk as wey Prophet don talk, na im make am the pikin e go drink medicine, or na just say the pikin e no be expect say e go fit for fail? Ambassador, that particular problem so, e fit comot for plenty angle. You fit get the peer group, pikin dem wey grow up together with dem. E depend the way this particular pikin wey dey take medicine, dey drink, e don dey present himself for front yi friend dem, and then e come fail exam, frustration go come in. E fit be pressure from the parents, for people wey dey sponsor yi. The first thing I go want for know na say the pikin don fail that exam how many times? If e be say e don fail several times, e go be now dey depend on the pressure wey the parents wey get am, dem don give. Maybe dem don give conditions. Since we dey talk na thing wey we hear na hear, we no be present for that place. So dem fit be give condition. If you no pass that exam, no come for this house. And that pikin fit be say e no get no other man wey e fit go for yi. For the time wey the parent dem don talk say if you no pass exam, you no go enter this house. Or if e don tell yi friend dem say e write that exam fine, e go pass, then yi name no comot. You know the young pikin dem now, no be like those days wey we be, that young pikin dem, no be like in those days wey we be dey grow up, our papa, you know say you fail, you come back go carry your chop chop, your papa tell you say next time, yeah. Now this one, their heart dey over soft. Maybe the fear na for, I mean, the how e go stand for front the friend dem wey don tell dem say, "I go pass." How e go go meet up yi papa dem wey dem don talk say if you no pass, no come for this house. So e fit cause that pikin, e go take that medicine. So I think say plenty things dem dey. Now the other side for the story, we hear say dem be carry the pikin go for three different hospital dem, and all the hospital dem dey deny, dem dey fear. Dem say dem no get the space for look out corona people dem. Dem be don already start do their own judgment wey dem no sabi wetin happen. So before dem wan carry the pikin finally go for different hospital, after the three hospital dem go dey before the pikin fit die. Now hospital dem, their work na for look out or for deny when dem bring some kind of case dem for dem before? Ambassador, I think say for this particular point, we get big, big problem for health, for hospital, for our country. We get first, some hospital dem dey wey dem dey operate around wey dem be very unqualified. And some one dem dey wey dem no know medical ethics. The ethics mean say if some man dey for there wey e dey die, e enter, you dey enter for hospital, you see, nurse dey come look you pass, the other come look you pass. Dem say if you no put money for down, dem no go work for your skin. The first thing wey that our hospital dem get to know na say when man dey sick come for hospital, e mean say e need treatment, and that treatment get to be immediate. I dey surprise, I dey doubt whether this particular people wey dey work for this hospital so, dem dey communicate with the other people wey dem no dey for Cameroon, because our own situation e be the worst. You go come for hospital wey some like the pikin dey die so, sometimes that first hospital wey we go for there, dem be give yi one medicine, e for fit save yi, for say make e come explain reason why e drink that medicine. But these people, these hospital people dem so, the wetin I don see am na say their problem na money, no be human health. All problem for hospital na say money come first. But normally, for people wey dem dey treat people, their like sick people dem, dem get to first of all take life first before money come secondary. And government too get to ensure say e get to enforce that particular rule, because na government dey give instruction for that kind, for the people dem for follow. If government neglect am, the people dem go find na their money. Because when you go for there sometimes, dem say government go do wetin? Eh? Government go do wetin? We dey pay tax. Make e no be na only at that level. Make government try for see say any sick man wey come, make dem look out yi the way wey e come, then forget about money first. Prophet Chris, hospital palava, this pikin, even as say e don first do some wowo side, but we check say doctor dem dey for fit help yi quick quick. Yeah, you know say hospitals dem for here na sector wey dem need for clean am very well, because no be the first case dem that wey dem dey reject dem for hospital, or the way dem delay with dem for hospital. We still remember the case of Monique for here for Laquintinie wey be happen some years back, and also this boy wey e be die wey dem be chook yi for Deido, for Lycée de Deido, wey the people dem begin go dey take na picture dem. You know, this situation na a situation wey government get for look into, and dem get for enforce the law, say make people dem be welcoming to patient. Patient dem go come for hospital. If you dey do na guess work, how you go talk, you go look somebody, you guess say e get coronavirus? We no know the symptoms for coronavirus. Even I sure the people wey dem carry for hospital, dem surely talk say this boy dey so e don drink na medicine. Surely dem don talk for dem. So dem for suppose for know wetin we fit do for rescue, because for medicine we get first aid, we get preliminary wey dem get for take into first aid wey dem get for give you for look at the situation, so that for calm the situation down. Then if dem look am say dem no fit handle the situation, dem fit now take am for higher levels, so that dem go tackle am. So I think say if dem dey see patient, dem suspect say na coronavirus patient, dem run away, e mean say dem no dey do their job. Because when you are a health worker, e be say you be called upon for treat people irrespective of color, irrespective of social background, irrespective of e financial status. You get for help people because, you know, even according to the law for Cameroon, if you see man wey dey for danger, even if you dey pass for road, you see man wey dey for danger, wey dey in the position for help that person, you no help that person, na crime. You fit be condemned for that. You say na the same thing wey be happen with that gendarme man wey dem be knack am. Wey dem be knack am. People wey dem be see am, wey camera be catch dem, dem see am, dem no talk, dem catch dem. Na so. So I think say that kind thing, dem get for look into it seriously. And Ambassador, for add something, for say make dem dey for hospital, dem see patient come, dem never touch the patient, dem suspect say na corona. E dey show say we no know, we no even get measure for identify who be corona. So if e be say man go just appear for there say na corona, mean say plenty people dem go die. Because some man go just hate you, see you for there, shout say corona, dem carry you go for hospital. Yeah, dem just start talk say you don get corona. So government get to do something. Okay, another wowo story inside the week. We start with wowo this afternoon, so we go continue finish with am. Na for Limbe, for Mile 4, wey we be enter for inside that quarter for Mile 4 side. E concern na pikin dem wey dem die, country people dem for that side. So for Mile 4, for inside place wey dem call am say Limbe Dallas, and make we follow up for on top that chapter. We talk na these three pikin dem wey dem be die for that side. So for inside the Mile 4 for Limbe, we dey hear say this pikin dem be chop na beans wey e dey so mocap, as wey dem call am mocap, na some medicine wey dem use am for look out kaka wey e fall inside the beans. Dem no be sabi, so get one big adult, one big person wey na mami for house, and two pikin dem wey dey chop that beans, then dem die for that side so for Mile 4 for inside Limbe this week. So plenty population, people dem be comot for cry this cry wey dem talk say na by mistake wey that medicine enter inside that pot chop. But just for sabi, as we hear, the girl wey be dey hot that chop wey na beans wey people dem chop am, e sef sef we hear say gendarme dey hold yi for ask yi question concerning the thing wey happen. But now the big question wey people dem dey ask na palava if dem be get for ask the girl question or as wey dem already talk the story, things dem get for waka the way dem get for pass. Prophet, all the kind of thing dem, mocap inside kitchen wey people dem dey cook chop, and the girl wey dem catch am, wetin happen? Na a very unfortunate incident, because normally e be say e be as a result of carelessness, because wetin that mocap dey do for kitchen? You know, some dangerous thing dem dey wey you get for take am out of the reach of people dem, because if you keep something wey be dangerous for kitchen, anything fit happen. Rat fit dey pass for some place, e push something, something fall inside chop. Anything fit happen. So dangerous thing dem, people dem get for take am away from the reach of your people dem. And if e don happen, error and mistake dey wey fit cost people their life. I think say the fact say dem hold that girl na just for question yi, but I sure say dem go leave yi. Error na human thing. I no sure say, except say dem be see say some intention dey wey be show say e be na thing wey dem don plan am before, dem fit dey hold yi or dem fit dey judge yi or dey condemn yi. But if na mistake, I no think say e get anything serious. Yeah, Ambassador, I think say for this case, carelessness and education, e be a very big problem. Because e fine say make we try for see for this our country, for see say we educate people for how wey dem dey use farm products, whether good or bad. Because I think say plenty people dey just take that thing say mocap so. Dem dey use am, dem no know anything wey e dey happen after that mocap. Dem just dey use am, na for use am. And na thing that I dey talk say we get to do all things possible for make sure say dem educate people how for use those things. And then for reason say dem catch that girl, for catch that pikin anyway, we never hear say dem don interview yi or dem never interview yi. But for catch some person, e be very important for we for know say we dey catch this man so, we suspect say e do this particular act because we don discover this. For only go hold yi for up to now so, nothing never comot. Na big problem that we get am. Because if you catch man for that place, you get to interview yi for that place. Make e talk yi own small talk. Like we dey for here, we dey talk so, we no dey talk hang for air. But for dey talk say dem be catch yi pikin, e na thing this wey e be talk. So our security people dem get to be very smart and understanding say dem dey live with their country people, no be with their enemies. This girl fit be say this thing come na by mistake. The same way e fit still be say e know why e enter. Because I no know why e cook chop, people dem chop, e no go chop. Because e too chop for chop, e for die. The first question na say why e be chop the chop too. So I think say plenty controversies dem dey wey we fit talk. And you know say when something comot so, the uniform people dem, dem dey only find out how for get money. So if you wan look am wey dem don just catch, the way dem already know say na some error, but dem catch that girl as dem fit dey keep yi, dem dey threaten say e must pay something before dem move yi. Na thing wey happen. So sometimes dem dey wey some situation happen, the people dem dey just profit from that situation for make their own small money, because when you don put man for that place, e no fit comot so wey some money no change hand. So na the kind thing dem this wey we get for dey condemn am, say for the country, na justice wey we want make e be rendered, because if we dey do na so, we no dey go na forward. Okay, and we go continue, make we enter for different part for tori for this afternoon. We left all that wowo thing dem wey dem don pass just now, make we take wuna enter for different side. We take wuna enter for Makepe inside the Douala 5 subdivision. For that side for Makepe, na problem wey dem sef sef dem get am. Bridge wey e dey helep people dem for comot for Misoke go for Saint Tropez, the bridge e don cut, And this water, we hear say at least two people dem be don fall for inside the water, dem die. Before Tori House be wan reach for that place wey people dem don start use am na pipe for company wey dey look water for waka for there, dem talk say dem be just comot for move another die body wey na some man wey be wan pass on top this place wey e sef sef e die. Sabi say no be na first time wey bridge for this place e dey cut, but e don make am just now wey population wey dem dey shidon, whether na for Makepe Misoke or the one for Saint Tropez, if dem wan comot go for different end, dem must to pay okada for pass round, and that okada too, dem dey spend at least 300 francs for inside their kwa. So some of dem wey dem no get the money, na dem dey so so continue for waka on top this place wey e be na big danger for the life for the population. We hear say council e be first come put something for there for 2012, but since that time, no nothing e never come. Big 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 risk for people dem wey dem dey waka between Saint Tropez and Misoke inside Douala 5 subdivision. Pa Saba, na Douala, no be na for some village. Yes, Ambassador. E be very surprising say this kind thing dey happen for Douala, e dey happen for Douala 5. E dey really show say our engineer dem wey we get am for this country, dem be incompetent. Dem no fit, this thing no start today. When you dey look that bridge, you dey see say e don dey dig small small dey go, dem dey see am. Thing wey this our country dey na say dem want say make something go sotey one man die or people dem start die before dem feel say dem fit readjust am. When you look how wey that population, that people dem dey stay for that place, first look the environment. See, na Douala 5. See kind houses dem wey dey around. Council dey come for here. Wetin council don come for this place for come do? Dem don get all the time for fix that bridge, dem no fix am. You see how people dem get to dey pay expensive. Na thing that wey we dey talk say for our country, e fine make we get system wey people dem, poor man go get access for yi money wey e pay am for tax for enjoy am. Because we no fit imagine say people dem go still die for this place. Small pikin dem wan go school, dem go pass how? Government no get interest. The way I don see am, dem say the council people wey dey even come for that place, dem no get interest for people because dem for don solve that place since. Look the side wey dem dey comot, look people for there. See the kind thing. No be na so country get to be. We get to embark on technical education for say make we sef sef we start for build our own country so that we take some of these precautions. Okay, and Prophet Vushi, this bridge for Makepe, danger, you sef you dey see am? Na a terrible thing that when I see those images dem, e dey make me for cry, for ask am whether we get leader dem wey dem dey really feel for the people, or dem dey na for only for their belle and their families. Because if you are a leader, you get responsibility for protect the citizens. But wetin wey dey happen for there na the contrary. See how people dey waka on top bridge, dem dey struggle, struggle. Tell me whether one day fit pass wey somebody no fall for there. In fact, na a terrible risk. You fit lost stability. Imagine man dey waka sef for normal road, then dey fall. Na for that, on top that pipe wey I dey see people dey waka so, dem no see some mami. If the mami fall now broke yi head, dem go talk say wetin? I mean, I think say we government, dem get for woke up, and people wey dem don vote dem for that side, dem get for put pressure make thing dem be done. If no be so, then dem dey occupy position wey dem no dey function normally for that position. So I think say we get for woke up to see how dem dey fix this country. You see, when I see sometime dem motorcycle dem dey pass, some council people dem dey waka hold motorcycle for road, waka hold motorcycle, waka hold motor, waka stop this and stop that. You park badly for some place, you wan see dem don come put something for sabot for your tire. If dem dey do that thing wey we think say no be even some dangerous thing, na place wey danger dey so for dey, make dem go solve the problem dem. If no be so, dem be useless for population. Now, I believe say if na for some other council area dem already, as wey dey show the thing, dem for go block the place for say make people dem no pass. But e dey like say the place also dey open for people dem for continue for dey pass, dey waka pass. If you look well, some of dem fit even dey struggle pass for there. You see, some of dem fit, you fit even surprise say some of dem fit dey waka dey pass for there too. And so we fit even check say maybe na even the poor people dem. Because you get for pay 300 for turn round. Ambassador, that thing dey show you say even the council wey dey say e pass for there, that council no get interest for the population. If dem be get interest, like no population no go pass for that place. Dem go find another access wey dem go take am enter for this place. Dem block this place. See that pipe, na pipe for water. If that pipe too cut, dem go do wetin? And you look the way dey pass, see woman dey come pass na one one side. Small pikin go come pass how? So the council people, yes, that people, the council, dem no dey represent people. You look the way dem for don block this place. This place no be na place wey people dey suppose pass for there. Okay, make we continue. And inside the same this wowo thing dem, this one na natural disaster as wey dem put am for Queen Elisa country talk. We go take wuna go for Mbo hinterland, for Mbo hinterland, country people dem. Na so so plenty rain wey e don cause confusion for that side for Mbo hinterland. People dem dey comot for that side so for Nguti subdivision just now, dem too dey beg na beg for say make governor e do something. E never overstay inside this week wey comot. Grand Tango e be dey Douala for see people dem for Douala 3, Douala 5, for give dem small small thing dem wey dey talk say na thing dem for talk ashia for this population. But the one dem for Nguti, for Mbo hinterland, Upper Congo and even Congo Mbeng, we dey hear say three people dem die for seka this water rain and the potopoto wey comot for up, e come chakara people dem house and even plantain farm dem, cocoa farm and even house dem wey dey chakara plenty. Dey dey wey dem no get place for shidon just now as we dey talk for that side so for Mbo hinterland. And dem dey beg na say make good heart people dem too dey come. This one na another natural disaster as wey dey put am wey e pass for inside village. But we don see Grand Tango don reach for Douala, e don go for Santchou, e don go too for up north for talk ashia for people dem water be show dem pepper. I believe say na another target this for Grand Tango for try for meet up the population. Yeah, Ambassador, I think say e get all the right, like minister, for go all side wey e get disaster. At the same time, me, I no think say dem get to wait sotey disaster be before dem dey go give people dem chop. Some this area dem so wey dem dey so, government get to know say some people dem dey for this country wey dem be very poor, wey dem no fit get access for 1,000 francs for one day. For move dem for that kind of places dem wey na disaster area. We dey talk Douala, this flood wey e be dey for Douala so, government know say Douala e get areas dem wey flood go be for there. But dem go leave people make dem feel am for their own way, sotey when trouble comot, dem say make dem go give dem chop. But that chop wey dem go give dem na how much? How many day dem go chop that chop? Government get to find way for sustainability, for say make dem get that issue wipe out for some long duration. I think say this disaster dem wey dem dey come for Cameroon so, e be get to don dey give sense for people wey dey govern we, for say make dem move some people for this kind of bad places dem so, and then try for see. You no drive people dem for their village. No, but no be na for drive dem, Ambassador. Na for tell dem move dem. Government get capability for build house for some side, move some people dem go put am for there. The money dey, no be say e no dey. But you go hear people dey say people dem don thief money, thief money. That money na money wey dem fit take am go move some of the poor people for this bad areas dem so, go relocate dem for some side. So no be na thing wey be impossible. But if e be say dem go drive, dem go leave people sotey dem wan start die, dem say dem wan come give dem chop for one day. No be na correct thing that. Dem get to reason, revise their strategy, how wey dem dey manage this country. Prophet Chris Vushi. Yeah, I wan talk say prevention is better than cure, as we dey ever talk for grammar. We no get for wait when something don happen. You neglect people dem, when something don happen, you dey come now like sapeur-pompier. E mean say na pretentiousness. Make we go right into the roots of every situation. Like my brother talk, na true. Some risk zones dem dey wey we know say na danger zones dem this. Dem get for be on alert. Dem get for see how dem fit stop some atrocities before dem wan happen. For white man country, we know say disaster too dey. But if you look the disaster the way dem dey get am, na disaster wey maybe dem no foresee. But some one dem dey wey dem dey foresee am, dem stop am. So make we technology advance too for wey we fit foresee some disaster dem, we prevent am. I feel say na the best way that make country get stability and make people dem be comfortable. I look some image dem wey dey comot Rwanda. I see how Paul Kagame, e don build a whole village, put people dem dey. When you look the village, you no go believe say na Africa. Clean, houses dem clean, everything clean. You dey see people dem so, you dey see poor people dem, dem be happy say at least dem fit be capable for live for some clean environment. Wetin be Rwanda and Cameroon? Cameroon na a very rich country. Why this our people dem, dem only dey think about themselves? Make dem think about the people. Go for villages dem, See, this one na thing dem if you make the kind thing, e no go cost anything, but you go see people dem go be happy say, well, we get, even for Nigeria, we get pa for Calabar. Governor for Nigeria. Na for Calabar. I see how e make the state be beautiful. Me, I no know whether our own people dem, dem no get na interest or dem no get the will. I see that governor, e dey na for Cross River for Calabar. Yes. I see am so, me I cry. These people dem for here, may God touch their heart, make dem change. Because if no be so, dem no dey serve the people. Okay, we go enter for another level, and this one na insecurity for inside town wey dem call am say Buea. Buea E1, e get four president for Taxi Driver Association. So for seka that one, DO for inside Buea don talk say e no go like for see that kind of disorder dem again, wey inside one town, four different president dem. E don talk say if the taxi driver dem, dem sef sef dem no organize for get one president, pass wey dem dey use for sell dem for day wey dem dey keep Buea clean, dem no go sell am again until that time wey dem go decide for get na only one president for town. Sabi sef say insecurity, thief people dem, dem don dey enter plenty for inside Buea, and all taxi president dem four wey dem dey dey, e don be na time wey dem too dem get for stand fine for say make security or insecurity e try for stop, particular inside the motor dem wey dey happen. We talk small on top this one na Prophet Chris. These people dem, Buea, we sabi say when you wan compare Buea and Douala, e no get any comparison. The town small, but four people dem like taxi driver president dem, e no make sense. If you look the kind thing so, you know say dem dey fight na because of the benefit dem wey president dey get am. E just like for Cameroon, we get different different kind president dem. We get some wey dem call am say président élu. Don hear that one before? So you see na because of power. Power sweet sotey when man see the benefits wey e dey enjoy for power, all man wan be president. Na the problem that for we for here for Africa. Dem no wan make one person make shidon down fix thing. All man wan be na head. So I think say na the scramble that for that kind wey we dey get the kind situation dem, because if dem dey dey na for serve, for do wetin wey fine, dem no go dey fight for be president. Because president na big work, eh? Yeah. Uneasy lies the head that carries the load. If you know say you be head, na responsibility, no be enjoyment. Na why that when I see some people dem for here, dem dey appoint dem, dem dey go glad so, I know say these people dem dey glad because na chop wey dem wan go chop. But if you na say you dey look na the work wey you wan go work, you go dey even cry when dem don appoint you. So for you, e no dey normal. E no dey normal say for inside dem appoint you, for example, dem appoint you like minister for so and so, then you call people, then you dey buy mimbo give am. That one, e no dey normal. No, e mean say why you dey glad? Dem don give you work, you dey glad. You get for dey even cry say, well, the work wey dem don give me so, God help me. You get for even go na for church make dem pray for you. Ambassador, maybe when you celebrate, e mean say e be surprise for happening. Because thing wey dem give you work, wey na work wey you know say you merit am, you no go go for go celebrate. You dey celebrate wetin? Wey you never even enter office, then tomorrow when the work wan finish, dem say you dey for ngata. The celebration dey end with ngata. I think that wey dey for Cameroon. And then for that issue wey you talk about Buea, how many, four presidents for taxi. I think say this particular government wey we get am, the people wey dem dey rule we, dem get to understand say that thing wey dey happen for Buea na the thing wey dem plant am. Na dem sef sef dem dey plant am, because this taxi people dem fit go shidon rally say dem get one man wey dem go vote am. The people for the government dem go say dem need na this man. Dem go wan impose am. And then when dem wan impose am, dem don succeed for put tribalism for Cameroon. Sotey e be say I go dey look my brother sometimes, so talk say me and you no comot for the same place. We all we na Cameroonian. E no correct. Make dem sef sef look the thing wey dem dey do for encourage that people dem say make dem get even four president for inside one town like Buea. That president wey dey for that place, so you go go see say one of those taxi union, e go comot for Northwest, the other one go comot for Southwest, maybe the other one na Littoral. Sometimes you wan see e go down sotey you talk say one go comot for Ntem, the other one comot Kumba. Oh, the other one e get to be na president for Buea, for Bakweri people. So you see, government dey support all those things because when e come for their time for politics, dem go use dem. This na divide. Dem go use dem na divide. Dem go talk say, okay, you be president, wuna go bring. Dem send dem make dem go cause disorder for town. So dem sef sef dem get to start stop am for make sure say dem make Cameroonian treat dem like one person. Or maybe dem get some strike, dem wan organize themselves say make dem strike. government dey use na strategy for divide dem. For divide dem. Say no, make wuna no strike, this group comot, make wuna no hear for that man, that man dey so. Na the strategy that wey dem don put am. All right, country people dem, we go take wuna continue for inside that tori for this afternoon. Make we enter for the one wey pass for inside Bojongo for Douala here, country people dem. E be dey na wowo thing wey plenty people dem sotey today wey we dey talk, plenty dey dey wey dem no get place for shidon, plenty dey dey wey dem dey shidon now for some kind wowo condition after wey dem don put plenty money for ground, only for dem for shidon for come hear say e dey so dem get for comot dem for that place. 17 hectares of land na im wey e dey so dem drive people dem for on top, wey some people dem, dem don shidon for dey for more than 10 years. And one person na e talk say e win court case for come say make dem come chakara, and na so too caterpillar be dey dey, all different uniform people dem, dem be dey for dey for see as wey dem go chakara. And one of the people dem too wey be hear hot for inside this chakara, Prophet Chris Voici, e own church, dem be chakara too for dey. Prophet, maybe dey one concern you over, you don shidon for that land plenty. Wetin you get for tell we this land and the 17 hectares wey dey chakara? I sabi say you no like am, but you be don dey follow up the issue before? Ambassador, na some terrible thing because we hear, you know, na flying news say some man dey wey dem dey call yi say Mr. Kandem, wey dey represent some group, say e claim say na e get that 17 hectares of land. But you know, dem be dey follow up the case, lawyers dem be dey for the case. Now, we be surprised for one morning, we see soldiers dem wey dem don come with bulldozer for come destroy population wey e be peaceful for that place, wey some of dem don stay for 10 years. That dem destroy that people dem. First of all, dem no even notify dem. Mean say dem no give you notice say make you leave this place, this place belong to this man. No, dem just come one morning wey people dem, some of dem dey sleep, some of dem wan comot. Some people dem dey wey dem destroy dem, wey dem no dey house, wey dem destroy their property, with their property, dem just crush everything. Me, I think say na a very terrible experience for that people dem for that side for Bojongo. Even we, we church, dem break we church. But for me, to be honest, na e touch me personally. But I look the situation too. I no just attach am for church. I look na the population because we dem break almost 500 houses dem. And if you look 500 houses, if every house dey get five people, na how many people dem don make dem wey dem no get home? More than 2,000 and something people dem. This number wey we dey talk 500 na even a small number. Dem broke people dem and e touch me sotey because I ask myself a question. Even if make we talk say that land be na that man own, make we just talk so. Because many corruption dey wey pass for this thing wey we know. Say people dem give money for this and this and this, make dem humiliate or break population. Even if na that man be get that land title, dem for follow normal procedure. You for serve people a notification so that make dem prepare, leave the place. If you no serve dem, a normal government wey e dey care about the people go hold a crisis meeting. E go tell that man say, "Okay, this one na your land, but many people dem pay you." We get for get that kind proactive government. Dem say, since you don win the case, e mean say na your land this. Many people wey dem don already dey pay you. The one wey dem no want for pay you, na that one dem go fit mark am, we break am. E be normal. But no nothing like that. So the thing pain me because we get people dem wey dem dey for leadership wey dem no care about the population at all. You dey send people dem for under rain. Look at the time wey dem break people dem, rain dey outside. Then dem too, dem don talk say na COVID-19 time. So you dey protect the people dem na how? You be leader for wetin? You be head for the leadership for this country na for wetin? If dem no fit protect citizen dem for make am say make dem dey fine. Dem come with mami water, come with everything, intimidate people dem, break their houses dem, render dem homeless. Some kongosa be comot say the person wey get the land, e be don give wuna 2 years for say make wuna comot for the land. No, nothing like that. Na lie. All that story dem na lie. Me, I dey for the land. I no fit talk lie. No, nothing. That man never even come see people dem talk anything for anybody. Na lies. Dem just use na their means, money, because dem talk say the man na man wey get money. So if you look at every man wey e favour that action, that man don give money. No be true justice that. Because even me, if I dey drive motor, Normally, wey dem tell you say if you dey drive motor, you see 100 people dem for this side. If you don lost brake, you see 100 people dem for this side, you see one person for this side. E better say make you hit na that side wey e get one person than for kill plenty people dem. Na so you get for minimize the cost. But if you look leadership wey e dey favour one man over 3,000 people dem, na which kind leadership that? Ambassador, I don talk say for this country, if you get your money, you fit kill man go free. Na the thing that wey dey happen for our country. You fit imagine say even the law for Cameroon dey talk say if man don come buy land, e wan buy and get land title wey people dem don settle for there, e get to go into a consensus, an agreement with these people. The condition dem dey put am clear. Either you go pay an amount of money wey dem go agree, or e go compensate you. E go compensate you for your investment for that place make you comot. You dey see as I dey tell you say this our people dem so, dem no get interest for we wey dey for the grassroot. Because see the population wey dem dey for outside. Dem don throw dem for outside. Na thing this wey even if law e be give am, government be get to intervene for talk say these are my people. Government get right for intervene say these are my people, I no fit leave dem make dem go so. Government no fit rehabilitate these people. This man wey dey come for come broke dem, na because say e don go take police, the same people wey dey suppose to protect people, e take dem for come destroy dem. Who dey protect who for this country? Because police get to make sure say the interest of that pikin dem, that people dem for that place, e be guaranteed. Police dey come with machine, dey come stand. Police dey guarantee say make local man wey no get no nothing, make e no talk, make dem broke am, make dem comot. Okay, na place for government for say when disaster dey, as we be dey talk about disaster, make e protect the people. Na disaster, na the government dey cause disaster. Na who go protect the people dem? And the most unfortunate thing na say Grand Atango be dey here time wey dem dey do that thing for Bojongo. Yes. E be dey hold meeting for give chop for people wey dem don be affected because of this flood. So dem go give wuna own chop too. E go dey Douala for one side, dem dey break people dem for another side wey e wey mean say Grand Atango get to come back come give wuna own chop because dem don broke wuna too. Dem dey chop, you shidon for outside for chop. Na the thing that. Na the thing wey I dey wonder whether Grand Atango no be know say dem dey destroy we, because normally na person wey we know say e get powers wey fit stop some kind thing wey dey affect population. How e go dey Douala here, yi DO, because DO dey na under yi. That or any of those, dem dey sign, dem dey come enforce something wey e dey touch thousands of people, wey na after wey e sure so e concern Grand Atango. But why e be say e no stand talk say make dem no break the people dem, make we hold some crisis meeting, see how we fit arrange make the people dem pay back some the money for the man, or make we see which place we fit help the people dem for settle at a lower cost. You see, but how e be say you come break three people dem, then you go sleep for, you break that kind number of people dem, you go sleep for your house? Wa country, even the man wey dey come broke wuna, e get pikin dem. E no know how wey e own pikin go be. But wetin I dey talk na say wa government get right for protect we. Dem no dey protect we. E be like dem get na their personal interest for look am. So, Prophet Chris, after the thing wey happen, we hear say court e be pass inside this week, and for courthouse dem try for talk as wey the thing be happen. Dem dey try for blame say some lawyer dey wey e be dey get for follow wuna case, say dem be don talk for that lawyer say dem get for come broke wuna, but e hide am from wuna. No, look am, Ambassador. No, nothing no dey like that one. If you go, even the procureur wey dey for Bonassama, when e talk na say make we talk, no be a very serious man. Na a corrupt person. If you hear e dey talk say, e dey talk na after. But when this thing be serious, yi sef sef be know say dem come destroy. Na dem work the thing out. So e go dey talk say lawyer. I wan hear the other day, yesterday, dem talk say e talk say make dem go pursue na the man wey e be sell land. First of all, look, make we talk say e be na that man yi land wey come broke. You get for broke people dem wey normal procedure dem no follow am. You don notify people dem? You never notify people dem. You come break dem. E no be normal at all. So if that man dey talk or anything wey e dey talk, e dey just talk na yi own now wey the incident don already pass. But you know say, you get to know say, Prophet, these people dem, when money pass, dem dey sacrifice human life. Yes. I don tell you say even that procureur dey talk so, only soil wey dem don rub yi mop. Wuna wey wuna dey for that place, wuna for contribute which kind money, e no go correct that money. That money. So no be surprise say the man dey broke am so, tomorrow you go hear say that procureur get land for that place. Dem go make am share am between themselves at the detriment of small small people dem for population. So government, I dey talk say na government get to take a stand, because even for court, when some situation dey, government get right for, I mean, members of government, that the president of this country, e get right for call the procurator dem say, "I have the interest of my people." Some woman collapse for that place as dem dey break yi lifetime investment. E collapse for down. Dem take yi for hospital, e die. See that kind thing. Mean say you don invest, you don plan for your life, you gather your money, you get some place, you dey dey. Na your life that. Then somebody come wey dey claim 17 hectare. One man, e say e get 17 hectares of land for that place. Dey go destroy people their houses dem. Na a very terrible thing. Sure, na the bad na situation that we get am. Okay, Dollars, make we just enter for Kumba side first. Make we just jump enter for Kumba, for that side so for Kumba. Inside the week wey we just finish am, we enter for small chapter for Northwest and Southwest, as we dey finish, country people dem. For this afternoon, woman dem too for Kumba, all dem na business woman dem for that side so for Kumba, wey dem dey sell for big market for Kumba. Dem sef sef dem be make waka for vex inside this week wey we just finish am for seka say wetin, dem don lock their market for more than 1 week and dem be talk say dem no fit continue for dey shidon wey dem no dey open their business place. City mayor e be talk for dem say until dem come for Monday before e go open their business place. So this woman dem be waka go for palace for Nfon V.E. Mukete. Na for dey sef sef wey e dey so, dem be gree, then dem go open the market for seka this chapter say dem no gree open their business place for Monday. Oga Gabriel, we go talk finish this thing for Northwest and Southwest, e so so dey for inside trouble. Yes, I dey hear some people dey come for radio, come stand talk say e don finish, say military don succeed for fix the place. Sotey e be say reconstruction go take place. Na people wey dey be totally absent for Cameroon. I think say the kind of people wey dey talk so na people wey dey go come. Dem never ever pass for that place, that Southwest and Northwest. See situation wey, I mean, DO, e be get to address am for yi own territory. Even SDO. Wey, I mean, SDO, for yi own territory. Dem dey march go meet up Chief Mokete before solution dey comot. E dey show say dem don lose track totally. You no go come. These people dem wey dem dey lock that store dem so, if dem no lock the store, if dem don lock their store, dem go open am, na dem go face that boys dem for bush. These particular people wey dey lock their store so, dem go face that boy dem for bush. Wetin dey happen na say once that boy dem don come, dem ask sotey dem go, you see security come. That time wey that boy dem dey act for population, security no dey be. When dem don act sotey dem go, you see security come. E come now na after. So what that population so dem dey fear their own life for side wey dem dey live because dem no get no security. Every day I dey used to see the debate, people dey shidon talk say security dey around. I see how dem cut woman head for Muyuka. Security be for wusai? Southwest and Northwest na place wey if government be get interest for that place now, dem for fit don end that thing. Because na so so Cameroonians, stranger no dey inside. Now dem get to march go for Fon Mokete. Before Fon Mokete, I don't know wetin e do before. E call city mayor. E call city mayor. City mayor now come. Before dem go talk, dem go open their shop. Wetin be role for DO and SDO? Dey mean say even the DO and SDO, dem don lose grip for that people sotey na Fon Mokete fit act. Because if Fon Mokete fit talk, dem go open that place, dem be talk say dem no go open am. Then chief, I mean Mokete, e call dem, dem open am. E show say dem don lose firm grip for the population. Na chief now dey rule. So dem fit still follow that same chief, make sure say dem put peace for Kumba. Okay, dem say give thing wey Caesar get am for Caesar. I believe say maybe the woman dem just respect say na yi be the overall oga patapata for Kumba, at least for chapter for country fashion. You know, Fon Mokete no be only chief. That is one of the elites dem for that zone. And e don serve in a higher capacity as a senator, wey you know. No be even only that. Na man wey get plenty cap dem. E be very influential, even for the CPDM party. Na an influential person. So e know how e fit reach Yaoundé. And all that DO dem wey dem dey, dem respect yi. No be only say e be Fon, but dem know yi weight, dem know wetin wey e fit do and wetin wey e fit undo. I think say na one of the thing dem that wey if e talk, dem go hear yi. Dem no just hear yi say na traditional chief. Some chief dem dey wey even dem talk, shout, take microphone, dem go instead catch demself, put am for cell. But dem know say yi na a heavyweight, as dem dey call am. But I think say if me, I be dey for that kind place for Kumba. For some Monday, me I no go go open my store. Why? The woman dem be dey talk for. Why? Because everybody get life and e get for protect yi life. Yeah. If I get shop for that place for Monday, me I go close my shop because time wey that boy dem go dey look me, Joe, you go dey for your house dey sleep with security. You be surrounded by soldiers. Mayor, you dey corner Joe because most of the mayor dem dey hide now na for that kind place. Then you dey send me wey I no get no protection, make I go expose myself for danger. I think say if dem want, if Joe, if mayor, if e care for the people, e suppose for dey even put pressure for the power, for the people wey dey be superior to yi, say wuna dey so, make wuna fix the thing, make wuna fix. Na so this thing suppose be fix. This thing go fix na for up, no be for down. All that thing wey dem dey do for down there na for trouble citizen dem for nothing. Make dem look na their people dem wey dem dey for up, tell dem say e dey so e bad. When you see the pikin, the people dem no dey obey, dey obey ghost town because dem dey fear their life. We no fit do anything about that. So dem dey only be pompous, arrogant for torture population for nothing. All right, we go finish this afternoon. We go talk small on top this waka wey General Eba Eba Benoit e be make am for that side. So for side wey dem call am say Yoke Muyuka inside this week, e go meet up na the mami dem, papa dem wey dem be make kale kale, dem catch dem. And the first thing wey General e talk for this mami and papa dem, young girl dem wey dem be dey inside too, na say e dey sorry for thing wey e own work people dem, the soldier dem, dey do am for dem. Say when dem dey do that kind of thing, na for seka say e dey so dem get some people dem inside dem wey dem dey make dem sef sef for do that kind of thing dem. E beg dem and e talk say make dem mami dem, dem no vex with dem, say dem dey do am for seka reason. But sabi say e be dey too na opportunity for the people dem for Yoke Muyuka for talk too for the general wey be na e dey look out all army dem for that side. Say the way wey the own people dem dey make dem, e don make am even small pikin e dey run when e see soldier dey come with gun. Yoke, general sef sef be go, people dey glad plenty for the kana way wey e come, say if all man for country for be like yi, wey e dey come talk ashia, then dey change, maybe country for don go for before. We get small time, Prophet. Yes, in fact, I really appreciate that kind general because e no be easy for stand talk say my people dem don do bad job. If na only the kind political people dem, dem only dey talk say my people dem, dem be innocent. One go talk say na for Chad the thing, na for Central Africa the thing happen, na for Mali e happen, e no happen for here. But if we get general wey fit talk say, well, my people dem don do bad work, we dey even ask for forgiveness for people dem, I dey appreciate that kind general. May God bless you. Yeah, I think say that general na correct military man. This kind of people na the one wey dey fit bring peace. No be like the one wey go be very arrogant. E feel say e get gun, e be the next God. I think say we dey talk say people dem no dey for Cameroon wey dey fit solve this problem. Dem dey. If this general fit go down after all the act, e come. But I dey also tell them, I dey want to also tell them say when dem dey catch man wey dem don suspect na suspect, dem dey come catch am for group, e no fine. Because among them, some one dem go get wey dey get high blood, some one dem dey wey dey get sick, wey in the course of the life e fit die for road. So their role na for protect people, no be na for terrorize them. As general don talk, I think say make e go caution the boys dem, make dem know how dem dey manage this crisis. Okay, country people dem, Pidgin News Debate, last one for inside month for August. We don finish am, and I wan say a big thank you for Prophet Chris Vuishi. We hope say we go dey meet plenty other time. No, anytime wey I get opportunity for come here, I will come. Okay. So that we go throway tori. All right. Pa Gabriel Asaba. Yeah, Ambassador. Thank you too plenty. Thank you. Thank you for inviting me for here. I think say the doors dey be open. All right. Anytime wey dem need, we go come. I salute my brother. For long time we never see. All right. Okay, country people dem, we don finish for this last one for the month for August. We wan thank all people dem wey dey make am say make e happen. If you no be fit for follow up Sunday for morning time, you fit so so turn back for tele. Me sef sef, if Papa God help, Monday, 8 o'clock, we go meet up. Wuna hold am tight.